Loh, ayo tak ditarik. Loh, kok? Tengok Papa. Loh. Papa, Mama ya. Kamu selesai. Aku di luar ini. Kalau ada asapnya gitu enggak, saya biar kelihatan. Sampai situ yang dulu itu ada kuntilanak biru. Tapi biasanya tuh sampai mau hitam. Ini aku masih keluar tuh. Wah, ini sini udah gosong. Kenapa kok gitu? Kamu kenapa kok gitu? Loh, jadi masukno hidung. Jadi masukno mulut, hidung. Kenapa kamu kok gitu? Umbel, gak apa-apa.